Je prends une photo s'il vous plaît. Voilà, alors tout d'abord, eh bien, je vous souhaite une cordiale bienvenue dans cette mairie du Grand Saconnet que vous avez donc choisi pour célébrer votre mariage civil. J'espère que cette cérémonie qui sera simple, amicale, vous laissera un souvenir agréable et durable puisqu'en fait elle va sceller publiquement la décision importante que vous avez prise. Donc, comme vous le savez et comme tout le monde le sait, la vie à deux n'est pas toujours chose facile. Il faut parfois faire preuve de beaucoup de compréhension l'un envers l'autre et accorder beaucoup de concessions pour vivre dans une parfaite harmonie. L'amour n'est jamais contrainte. Il est joie, liberté, force. L'amour est emportement, l'amour est enthousiasme, l'amour est risque. L'amour est générosité. L'amour est échange. Qui donne beaucoup, reçoit beaucoup. Il faut se dépouiller, s'engager, être prêt à tout donner. Aimer, ce n'est pas enfermer l'autre, c'est l'aimer dans sa totalité. Pour ce qu'il est, car l'amour est vertu d'indulgence, de pardon et de respect de l'autre. Il faut qu'un couple soit ouvert aux autres, qui donnent son amour. Car l'amour qui s'enferme se dessèche et meurt comme une plante sans lumière. L'harmonie entre deux êtres, leur bonheur, c'est aussi le fruit de leur volonté, comme de construire le bonheur et l'harmonie. L'amour n'est pas seulement un miracle né d'une rencontre. Il est jour après jour ce que l'on veut qu'il soit, et il faut décider de le réussir. Donc, dans quelques instants, cela raffermira, j'en suis certaine, votre union qui continuera ainsi avec les gages de réussite que vous avez déjà mis en place, c'est-à-dire la compréhension mutuelle du conjoint et une liberté bien comprise. Alors, avant d'aborder la partie très officielle de cette cérémonie, qui est avant tout la lecture du Code civil, alors j'ai pensé, pour que ça ne soit pas trop brutal, étant donné que nous sommes samedi, de vous lire un poème de Virginia Satir, Être en relation. Je veux t'aimer sans m'agripper, t'apprécier sans te juger, te rejoindre sans t'envahir, t'inviter sans insistance, te laisser sans culpabilité, te critiquer sans te blâmer et t'aider sans te diminuer. Montrer et nous enrichir l'un et l'autre. Alors cette fois, on va aborder ce fameux Code civil et puis bien sûr, je me dois de vous donner connaissance des effets généraux du mariage. La célébration du mariage crée l'union conjugale. Les époux se doivent mutuellement l'aide et les égards qui exigent l'intérêt de la famille. Ils s'obligent tous deux à en assurer la prospérité d'un commun accord. Ils se doivent l'un à l'autre fidélité et assistance. Et ensemble, ils pourvoient à l'entretien des enfants et prennent soin de leur éducation. Et puis le nom de famille des époux est le nom du mari. Toutefois,
La fiancée qui en a fait la déclaration conserve le nom qu'elle portait jusqu'alors, suivi du nom de famille. Et c'est ce que vous avez donc souhaité.